Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Malawi ndili pa chingo la Chingen Top Plaza imene 5 years ndalama zakhala zikupangika pa mabiliyoni angani koma zomvetsa chisoni kudusa Mbarakamu malo oti mwina mwake nsewu zomvetsa chisoni kwambiri paka ma breakdown. Ife kodi Roads Authority ndalama amaika kuti tikupempha kubwera kwa inu a Professor Azapita Mutharika ngati ankulukuta moyo koma ilili lipange audit ndalama za 5 years. Pa 5 years palibe chimene chachitikapo chachilendo kuchoka ku Roads Authority. Kufunika audit yeniyeni ichitika ndicho chifukwa Amalawi misonkho amapereka magalimoto ndi awa akuyenda awa sifuna lilonse pa nsewu tili ndi ma thousands amagalimoto amadutsa pamenepa. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti ma department ya boma ndalama samayendetsa bwino mkati mwakemo. Umva wakuti anazatapako chipani chatapako koma ine ndikutsimikizireni Amalawi kuti Professor Azapita Mutharika ndi boma la Blue Alliance zibwana zimenezi zipangidwa audit. Inu Roads Authority pali misewu yambiri imene mafunika muchite maintenance koma palibe ndalama mapitisa kuti mukungwanene pa mimba mwanene pa mimba 5 years munene kumene masiya ndalama. Professor Azapita Mutharika muloleni mnyamata wanu afufuze bwinobwino kuti ndalama zimagwira ntchito yanji kokose anthu akulipira samanera nyasa iyayi apa nkumalemba kuti you are entering corruption free zone. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Apa ndalama iza ngani izi gari moto zazing'ono 1,000 minibus 2,000 yama 15 tani 4,000 amunomo 20,000 ndalama chimodzimodzi mene amatolera MRA ntchito zake zimaoneka. Kodi awa akapyali awa Roads Authority ndalama amapangira chiyani? Oro tikati tipite kudetsa ukalinyeke nakonso chimodzimodzi 5 years down the line President amangodzachisa zikwangwani zopereka fund ya Roads Authority zinthu zauchitsiru zokhazoka. Ife izizi sitizasekerera mpaka kale ndi chifukwa chake Amalawi anavota kuti zinthu zisinthe. Inu Roads Authority kumaofesiko tikubwera tilowa mmenemo tione amadya mabiliyoni ndi ndani. Kodi kali ndo anazunzika kuti chinthu chimenechi chifikise mtengo kuti umenewu kuchoka pano pa Chingen Top Plaza. Ine ndiye mauja Comrade Lighton Mangochi opanda malire. Ndalama tikuzifuna mubweze kaya ndi MCP Madya muzibweze. Malawi ndili pa chingo la Chingen Top Plaza imene 5 years ndalama zakhala zikupangika pa mabiliyoni angani koma zomvetsa chisoni kudusa Mbarakamu malo oti
mwina mwake nsewu zomvesa chisoni kwambiri paka ma breakdown ife kodi Roads Authority ndalama amaika kuti tikupempha kubwera kwa inu a Professor Azapita Mutharika ngati ankulukuta moyo koma ilili lipange audit ndalama za 5 years pa 5 years palibe chimene chachitikapo chachilendo kuchoka ku Roads Authority kufunika audit yeniyeni ichitika ndicho chifukwa amalawi misonkho amapereka magari moto ndi awo akuyendawa sifuna lilonse pansewu tili ndi ma thousands amagari moto amadutsa pamenepa ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti ma department ya boma ndalama samayendetsa bwino mkati mwakemo umva wakuti anazatapako chipani chatapako koma ine ndikutsimikizireni amalawi kuti Professor Azapita Mutharika ndi boma la Blue Alliance zibwana zimenezi zipangidwa audit inu a Roads Authority pali misewu yambiri imene mafunika muchite maintenance koma palibe ndalama mapitisa kuti mukungwanene pa mimba mwanene pa mimba 5 years munene kumene masiya ndalama Professor Azapita Mutharika mulole ni mnyamata wanu afufuze bwinobwino kuti ndalama zimagwira ntchito yanji kwakose anthu akulipira samanera nyasa iyayi apa nkumalemba kuti you are entering corruption free zone ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri apa ndalama iza ngani hizi gari moto za zing'ono 1,000 minibus 2,000 yama 15 tani 4,000 amunoko 20,000 ndalama chimodzimodzi mene amatolera MRA ntchito zake zimaoneka kodi awa akapyali awa a Roads Authority ndalama amapangira chiyani oro tikati tipite kudetsa ukalinyeke nakwonso chimodzimodzi 5 years down the line President amangodzachisa zikwangwani zopereka fund ya Roads Authority zinthu za uchitsiru zokhazoka ife izizi sitizasekerera mpaka kale ndi chifukwa chake amalawi anavota kuti zinthu zisinthe inu a Roads Authority kumaofesiko tikubwera tilowa mmenemo tione amadye mabiliyoni ndi ndani kodi kali ndo anazunzika kuti chinthu chimenechi chifikise mtengo kuti umenewu kuchoka pano pa Chingeni Top Plaza ine ndiye mwauja Comrade Lighton Mangochi opanda malire ndalama tikuzifuna mubweze kaya ndi MCP Madya muzibweze. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.